Sesaat lagi Anda akan menyaksikan tayangan persembahan Ami Elizabeth dalam tema Tips Meredakan Batuk dan Radang Tenggorokan. Selamat menyaksikan. Halo, berjumpa kembali bersama saya Ami Elizabeth dalam channel YouTube Ami Elizabeth. Senang sekali rasanya saya bisa berjumpa kembali bersama sahabat-sahabat Ami Elizabeth tercinta. Dan saat ini sudah sekian lamanya saya tidak menyapa para sahabat. Dan kali ini saya hadir kembali untuk memberikan tips-tips, baik itu untuk tips kesehatan ataupun gizi untuk sahabat semuanya. Dan sesuai dengan request teman-teman bahwa saat ini adalah di masa pandemi ini kebanyakan kita sering ada yang mengalami, ada beberapa keluhan yang dialami. Salah satunya adalah batuk dan radang tenggorokan. Sesuai request bagi sahabat semuanya, saat ini saya akan berikan tips bagaimana cara untuk meredakan batuk dan radang tenggorokan dengan bahan alami. Demikianlah video dari Ami Elizabeth. Ya, langsung saja, apa bahan-bahan yang kita gunakan untuk tips kali ini? Ya, salah satunya adalah jahe, dan kemudian juga madu. Ya, nah bahan-bahan ini akan kita gunakan untuk tips yang akan saya share pada saat ini untuk teman yang sudah request. Dan ini juga semoga bermanfaat bagi teman-teman yang mengalami keluhan-keluhan di masa pandemi ini. Baik, langsung saja kita akan menuju ke video selanjutnya, bagaimana tutorialnya dan apa kandungan-kandungan yang ada dalam jahe dan madu. Sahabat Ami Elizabeth, perlu kita ketahui bahwa jahe sangat membantu untuk memperkuat sistem imun. Jahe mengandung banyak vitamin C dan magnesium. Juga banyak kandungan yang terdapat dalam jahe yang berfungsi sebagai antioksidan tubuh. Manfaat madu sebagai antioksidan dan antimikroba. Rasa manis pada madu akan memberikan kelembapan pada tenggorokan sehingga membantu meredakan radang karena tenggorokan kering. Ada dua cara untuk mengkonsumsi. Cara pertama, jahe diiris tipis lalu dikunyah dicampur dengan madu. Dan cara kedua, jahe diiris tipis lalu direbus dalam air dan kemudian campur dengan madu. Demikianlah tadi video tutorial dari Ami Elizabeth, yaitu tips meredakan batuk dan radang tenggorokan. Semoga bermanfaat bagi teman-teman dan sahabat setia Ami Elizabeth. Dan sama-sama kita berdoa agar masa pandemi ini segera berakhir, dan untuk teman-teman semuanya agar kita semua selalu dalam lindungan Tuhan Yang Maha Esa. Amin. Terima kasih telah menonton video Ami Elizabeth sampai dengan selesai, dan jangan lupa untuk di like, subscribe, dan komen. Juga diaktifkan loncengnya bagi yang belum mengaktifkan loncengnya agar kita akan mendapatkan video-video Ami Elizabeth selanjutnya. Demikian video Ami Elizabeth. Terima kasih buat teman-teman semuanya. Salam sehat selalu. Dadah.